بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس, 673-нчю гьадис, رضي الله عنهما, булагъа Аллагь рази болсун, أن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды: من كره من أميره شيئا فليصبر. Ким оьзюне салынгъан башчы болду чу, шону бир затына рази болмай къалса, муна, рази болмайгъан затынг болду бир яшав якъда, сабурлукъ этсин. فإنه من خرج من السلطان شبرا. Ким башчыгъа бир къарыш сама къаршы чыгъып айланса, مات ميتة جاهلية. Жагьилият, ислам дин гелгинче нечик оьле адамлар, шоланы хасиятында, шоланы амалында оьлген адам. Яман хасият. Гёресен, динибиз шончакъы да татывлукъ, бирликге, бир тынгламакъгъа чакъыра бирев-биревге. Башчы болгъан заманда айрокъда. غير الكفر البواح. Капир болагъан ишлени этмеген сонг, шариатдан чыгъагъан деп айта. Гьали шу الصبر على أخطاء الحكام, сабурлукъ этмек гьакимлени хаталарына. Олар тюз юрюй буса, туппа-тюз эте буса бар затны, не затгъа сабурлукъ этсин? Шу хаталарына сабурлукъ этмек, шолагъа насигьат булан, والجهر, ачыкъдан тюз затны да айтмакъ булан бирче деп айта. Тюз затны жумада болса да, къайда болса да, артындан сёйлеп турмай, жумада айтасан: «Гьей, имам, муна шулай». Гелмеймисен тюз затгъа. Ва халкъны къачырасан къаршы чыкъмакъдан, жыйылып къаршы чыгъып. Шондан савлай бусурманлагъа пасатлыкъ болагъан саялы.